Hello, everyone, and welcome to this Filmmaker chat that is part of the 20th edition of the New York Asian Film Festival, which is running August 6th through 22nd, presented by the New York Asian Film Foundation and Film at Lincoln Center, and supported by the Japan Foundation for our Japanese programming. I'm Karen Severance, and I'm one of the programmers of the festival, and our interpreter today is David Higbee. And all of us are really thrilled this year to be able to show nearly half of our lineup in person once again. And those of you who are lucky enough to be in New York City have the chance to see the US premiere of a truly unique stop motion masterwork, Junkhead, on the big screen at the SVA Theater on August 21st. Junkhead is fairly indescribable, but essentially it follows the shape-changing adventures of the title character, who is sent deep, deep underground to the land of the Morrigans, an artificially created species that's developed the ability to produce, reproduce, and that could save the human race from extinction. And I'm really thrilled to have this chance today to talk with the creator of Junkhead, Takahide Hori, who's joining us in his studio from Tokyo. Welcome to the New York Asian Film Festival, Hori-san. 堀監督、ニューヨーク、アジア映画祭にいらしていただいて、はい。もうありがとうございました。ようこそいらっしゃいました。ありがとうございます。ジャンクヘッド制作者の堀高秀です。よろしくお願いします。Thank you so much. I am the creator of Junkhead, Hori Takahide. Thank you so much. You have been living with Junkhead since 2009. And at that time, you started making a short film. And then your first feature version, made several years later, won awards at international film festivals in 2017, and you have now re-edited Junkhead for release in March in theaters in Japan, where it became an enormous hit and is actually still playing. So my first question to you is this: can you imagine a life without Junkhead? じゃあ、最初の質問をお聞きしますけれども、はい。やはり、堀監督は、2009年から、はいジャンクヘッドを制作しながら生活してきていると、はい。と思いますけれども、はい。それはその際に短編映画を、作成された、と思いますが、その後は、初長編映画を作成されて、それは、はい。いろんなはい。国際映画祭で、受賞されたと思いますが、それはなんか、はい。 2017年ですね。そして、そそうですね。はい。の後は、さらに、ジャンクヘッドを再周編して、それは、日本の、正式公開向けに、新たなバージョンを作られたと思いますけども、はい。今は、もう、大ヒットになっていて、今でも上映されていると思いますけれども、なはい。ので、もう、ずいぶん、長いから、ずいぶん前から、はい。やはりジャンクヘッド、と共に生活されていると思いますので、ジはい。ャンクヘッドなしで生活することは、想像できないんじゃないかなと思いますけど、うん。どうでしょうか？そうですね。自分が映画を作り始めたのが40歳から始めたんですけれども、もうそれでやっぱり映画を作る魅力を知って、映画を作ること自体がもう生きがいに今なってますね。Yes, absolutely. I started to make films when I was 40, and I was just really I discovered the fascination of creating films, and so now really filmmaking has become my raison d'être. It's become the purpose for my life. In fact, the press usually calls you an interior designer, but of course you're also a trained artist who has created paintings, sculptures, models,
You've done store and theme park designs, interior designs, and still you hadn't made a film before the age of 40. So what happened at the age of 40 to think that you could possibly do something like that? そうですね。わかりますね。マスコミからよく、言われるのは、やはり、堀監督はインテリアデコレーターとよく、呼ばれますけれども、でも、実はそうだけではなくて、もう、熟練の芸術家で、まあ、いろんな、模型を作ったり、いろんな、絵を描いたり、いろんな、像を作ったり、いろいろもう本当に、あとは遊園地のデザイン、また内装を設計したりしますので、もう本当に素晴らしいと思いますけども、しかし、今回の映画を作るまでは、もう映画を作ってることはなかったんですね。なので、映画を作りたいと思ったきっかけは何だったでしょうか？40歳でね。そうですね。40歳までは芸術家を目指して、いろんな芸術活動をしてたんですけれども、もっと難しい世界、映画っていう総合芸術っていう難しい世界に挑戦してみたくなったっていうところですね。Well, to put it simply, yes, I was working as an artist in many different areas until I was 40. But the truth is, I wanted more of a challenge. I decided that I wanted to get into filmmaking, which is a compound art, and that was really the start of this. はい。はい。で、それまではもうただ映画を見ることが好きなだけな人間だったんですけども、やっぱり本当に自分が見たい世界っていうのはなかなかなくて、じゃあ自分の好きな世界を作ってみようっていうのが最初ですね。And I would say that up until that point, I really just enjoyed watching films, but there was something missing. Really, I didn't see the world that I really wanted to see in those films. It wasn't there. And so I decided, well, I'd like to make those kinds of films so that I can depict that. And that really is the beginning of my desire to make films. And so now, of course, this is 9 years later or so, 11 years later, but you've spent a total of about 7 years working on Junkhead, working on the version that we are showing now at New York Asian Film Festival. You have 140,000 or so stop motion shots, and with minimal help, very minimal help. You storyboarded, wrote, directed, lit, shot, costume, and even voiced the film, as well as doing all of the special visual effects. How did you stay focused through all those years and still pay the rent? で、もう10年が経った今、その中で、やはり7年間かけて、今回の映画を、ジャンクヘッドを作成されたと、いうふうに聞いておりますけども、で、ニューヨーク、アジア映画祭、向けのバージョン、を作るでは7年間かかったとお聞きしましたんですね。もう本当に、驚くことに、その中で、コマ撮りの映像を、撮ったのは、もう、14万回以上だというふうに聞いておりますけども、しかもそれは、ほぼ、助手なしで、アシスタントなしで、一人で、やられたと、聞いております。しかも、絵コンテから、脚本、監督の作業、設計の作業、照明の作業とか、映像を撮ったりだとか、あとコスチュームまで、服装まで、あと、ボイスも、のアクトもやられてますよね。そうです、それはしかもそれだけでまたFX、デジタルの FX も一人でやられてますね。もうすごいと思いますけども、
で、長年間かけて、もう、この映画の作りに、集中しながら、どうやって家賃を払えたんでしょうか？あ、今回の映画の最初の30分は、自分で仕事をしながら4年間かけて制作しました。うん。で、その後は、日本の企業から制作費を少しもらえて、で、2、3人のスタッフを雇って、で、残りの追加の部分、70分の映像を制作しました。Well, yes, but I should clarify that the first 30 minutes of this film, I made that, or made those myself, really without much help over 4 years while I was working. The last 70 minutes of this film, I received support in the form of production, investment in the production of the film from a Japanese company, which allowed me to hire 2 or 3 staff members to help me out with it. So yes, yes and no in a sense. Yes and no, in terms of having outside assistance, right? まあ、そうですね。つまり、アシスタントを雇うことができたのは、後半であって、まあ、前半はもう一人で作成されたんですよね。そうですね。はい。Yes, that's right. Yeah, the first part it was just myself. And obviously, this has been a bit of an obsession for you. And as the story has grown and the film itself has grown, I know that you've added a lot of new episodes and some new characters. I want to first talk about when our protagonist, Jughead, arrives deep in the depths of under the earth. And there are 3 clone characters. They're a little bit like Disney's Minions in scuba gear, who find him, and they treat him with great veneration and call him God. But there are also people down there who don't treat him that way, and they mistreat and abuse him. And there's a lot of talk also of going to heaven. And I'm wondering, is there a kind of religious allegory to this situation? そうですよね。まあ、執念深い方ではないと、まあ、そこまでできないんじゃないかなと思いますけれども、なので、見事なことだと思いますけども、で、その中で、新たな、なんか新規のエピソード、新規のキャラを追加されたと思いますが、例えば、そうですね、主役、主人公が初めて、そうですね。地球の、深いところに、に盛り込んだときに、初めて、あったのは、3人のクローンで、まあ、3人のクローンから見つけられて、で、格好としては、やはりなんかディズニーのミニオンみたいな格好をしていて、ただ、スクーバスーツをしている、そんな格好だと思いますけども、でも、彼を神様、と呼んでますね。そして、なんか、称賛していて、で、その中で、まあ、それと同時に、他の方、からは、虐待されていて、なんか、ちょっといじめられていて、そして、その中で、さらに、なんか、天国に行くという、テーマも出てきますので、そういう話も出てきますので、なので、意図的に、宗教的な観点を、この映画に、入れることにしましたでしょうか？そうですね。宗教は自分にとっても大きな関心のあることで、今の人間の世界の神と人間っていう立場を、映画の中では人間とクローンっていう、一段立場を落として、こう人が見やすくしてるっていう方法にはしてます。Absolutely. I'm personally very interested in religion. And so one thing that that I did was, to make that a little bit easier for people to grasp and easier for people to get into is kind of
um, reverse the roles. And for example, make the humans are being venerated by the clones. So that's absolutely something that I intended to put in there. Tell us a little about the character building of this world. How many characters did you actually create in that? In the version that we're showing now, how many characters did you create for this? And actually different kinds of species, not just characters. じゃあ、キャラ作りについて、一つ聞かせてください。はい。もう、この、新しい世界を作られているときに、開発されているときに、そういう工程の中で、何種類の新しいキャラを作られたんですか？あと、新しいキャラというか、新しい、人種とか、新しい、種類の、のものも、生き物を作られたというのもありますけども、何種類を作成されたんですか？新たに。今回の長編の中で、キャラクターは40種類ぐらいは作ってるんですけども、でもこの世界観の中ではもういろんな種類が次々に生まれるっていう世界になっているので、そういう要素を入れたこの生命の木だったり、そういう物語が広がるキャラクター作りを考えて制作しました。Yes. So for this feature film, I created 30 to 40 new characters, specifically, 30 to 40, sorry, not characters that didn't previously exist before this film, for the feature film. But this world itself is a world in which, new species and new characters are being created constantly, right? And so those new characters are being created as just as a part of the way that this new world works, right? And that expands the story and moves the story forward. So that's definitely, having a world in which new characters and new species are being created is an integral part of the story itself. Yes, and obviously you have an infinite ability to constantly create new characters for what we could maybe call Hori world. And, I think that one of the joys that film audiences will take from watching your film is that they can spot some kind of influences from many, many different places like Brothers Kay and Jan Svankmajer and David Lynch and Terry Gilliam. But you've really created this uniquely gruesome kind of also comedic carnival of horrors in this underground world. And I just wonder, where did your ideas, do you have any idea where your ideas for all of these different creatures and for the world of this film, where do they come from? How do they occur to you? そうですね。やはり、堀監督はおそらく、堀監督、世界、の中で、新、人物、新キャラを作る、能力、無限にあるような気がしますけども、本当に、感心しますけども、で、その中で、本当にいろんな方から、影響を受けてるような、印象も強いですね。例えば、クエ兄弟とか、ヤン、スファンクマイヤーとか、デイビッド・リンチ、監督だ、テリー・ギリアムとか、やはり今回の映画、また今回の映画、そして前の映画、に影響、その影響があるんじゃないかなと思いますけども、そして、それ、どうして、そういうことを思えるかというと、その、地下の世界の中で、もう本当に、滑稽な、シーンがあって、もう恐ろしいもあって、その、笑える、恐ろしいところがあって、もうユニークなところ、もう本当に作成されていて、その、
アイディアは、そのキャラのアイディア、新しい、うんなんか、生き物を作るアイディアは、うんどこから来ますかね？やっぱりいろんな、うーん、映画のキャラクターだったり、コミックだったり、小説だったり、もう本当にいろんなものが自分の中に入って、その中から作り出されたキャラクターで、もともとSF っていうジャンルが好きだったので、そういう変わった生き物は昔から好きでしたね。例えば、実際にいる深海魚だったり、奇妙な形をしている昆虫だったり、いろんなところからアイデアを。はい。Yes, absolutely. So there are, I would say that the film characters come, they're from a lot of different sources. For example, characters from films, characters from comics, characters from novels. But I have to point out that I have been a big fan of science fiction for a long time. And so, over all of those years watching these different, characters within science fiction films, it's been something that I've always been very interested in, different insects and different monsters and different, sea monsters and, all of these different characters. They're very interesting to me. So I would say I'm inspired by a mix of all of those ideas. And is it really true that you want to continue making at least 2 more versions? I think this is version 10, if you count from version 0 as the first one. Are you really going to go on and make 2 more versions of Junkhead as you expand the world? そして、今回の、長編映画だけではなくて、さらに、2つのバージョンの、作ろうと思っていると、聞いておりますけども、バージョン0というのはなんか短編映画で、今回の映画は、バージョン10だとしますと、なんかさらに、バージョン11、12、に増えると聞いておりますけども、それは、本当ですか？はい。今回のジャンクヘッドは、3部作の第1弾として制作して、で、今は2作目の長編の絵コンテまで今終了してます。はい。Yes. This is actually one. I consider this to be one work out of 3 complete works that I want this to be a part of, and I have currently finished the storyboard for the next for basically the second of the second work in the series. We'll look forward to that for sure. And I wanted to ask one more thing before we have a very special treat for our audience today. How did you come up with I guess what we could call the dialogue, because you do have subtitles on the film. How did you come up with this dialogue, which one critic described as guttural gibberish that sounds like someone pretending to speak Russian while gargling phlegm? で、最後は、特別な、ものを、見せてくれると、聞いておりますけども、その前は、最後の質問に、行きたいと思います。で、その、対話、は、どうやって、発想されたのかということについて、ちょっとお聞きしたいと思います。一つの、評論家によりますと、それはなんか、ロシア語を、変に、なんか話そうとしていて、なんか、そうですね、ちょっとなんか、吐きながら、ロシア語を、変なロシア語を話してる、まるで、そんな変な言葉、日本語でもなくて、英語でもなくて、もう何事もでもない言葉なんですけども、そのダイアログを、どこから来ましたか？どこで、どうやってそれを発想されましたでしょうか？一番最初は、結局自分一人しか制作するのにいなかったので、仕方なくいろんなキャラの声を自分で作ったんですけども、言葉のイメージは、何語
でもないイメージにしようと思った感じですね。まあでも自分のイメージの中ではやっぱりロシア語だったりドイツ語だったりそういう、言葉のイメージはちょっとありました。Well, first, at the very beginning, it was just myself and no one else that was doing all the voices for all of the various characters. And so, I would say that in terms of the language influences, I did kind of have this a little bit of a vague idea that I wanted it to be a language that was not a real language, but that was something that had a feel similar to Russian or German. I think you should continue to voice all of the characters, no matter how much money you may make from this series. Please continue to voice all of the characters. もうその声優としての作業も非常にうまくできていると思いますので、なのでぜひお願いしたいのは、もうどんなお金を儲けたとしても、もうぜひ一人でこれからももうすべてのキャラの声優を成し遂げてください。もうとことん成し遂げてください。本当に素晴らしいと思いますので。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。Yes, okay, for sure. So Hori-san has said that he's going to give us a special treat, and that is a little studio tour. So let us all now follow him into the studio where he can show us a little bit more about how Junkhead was made. で、スタジオ案内をしてくれるとお聞きしましたので、みんなが、一緒についてください。どうやって、ジャンクヘッドが作成されたかという、案内になりますので、すごく興味深いと思いますので、じゃあ、さて、行きましょうか。わかりました。はい、じゃあ。それでは、ジャンクヘッドを作ったスタジオを案内してみようと思います。画面を切り替えます。So I'm going to show you the studio where I created Junkhead, and I'm going to switch to my video camera now. ここはもう簡易のテントなんですけれども、こういったところで造形をしていました。So this is the tent that we are using for shaping, doing shaping and forming of materials. はい。で、使用が終わったキャラクターやセットを保存しています。And we have saved some of the character sets that have already been processed that you can see in the back here. これは自分が昔芸術活動をしていた時に作っていた木彫りの人形です。And these are wooden statues or sculptures that I built when I was doing a lot of work as an artist. はい。映画自体の制作が終わっても4年近く経っているので、かなり古くなってます。And 4 years have passed since we actually finished the process of filmmaking in this studio. So actually, there's a lot less here than there previously was. ここは細かな人形何かを作っていた造形の部屋です。And this is a room that we were using for all of the different figures, the detailed figures. まあこういったところに使った人形が置いてあります。And you can see here that some of the figures that we used for the film
are still here. で、これは、冒頭の部屋のセットですね。スケールは全部6分の1サイズです。And this is one of the sets that we used for the film, the room with the robots, and the scale is actually 1/6 of what it would be. で、次は撮影していた部屋です。And now I'll show you the room where we were doing the filming. スタジオがすごく狭いので、一つのシーンが終わったらすぐにセットを壊して次の撮影をするという。So this is where all the magic happened in filming. And since it's a very narrow room, once we finished the filming of one scene, we would take down the set and we would build the set for the next scene. スタジオ自体がもうすごく狭くて、工夫するのが大変でした。And since the room was so small, I was really, at my wit's end, even to just be creative within the limits of the room. It was a challenge. あとはここはパソコンのエフェクトをつけたりとかする部屋ですね。And this is the room where I was adding the special effects, the computer effects. こういう絵も自分が昔描いてた絵です。These are paintings that are examples of some of the paintings that I used to paint myself. はい。で、スペース的にはもうこれだけしかない狭いところで制作してました。So all of my filmmaking really took place in this small space, this very limited space that you see here. SF っていう世界は映画は大きなお金がかかるんですけど、ハリウッドだと多分この自分の作品はもうハリウッドの SF の数百分の1の予算で作ってるんで、コマ撮りでなんとか表現しました。And it's often considered, or science fiction is often considered to be very expensive to film. So if you were to compare, my budget with the budget of a Hollywood film, I'm sure that it would be much less than 100th of the budget of a Hollywood film. But by using stop motion animation, I was able to make my film become a reality. はい。スタジオはこんな感じです。So this is my studio. はい。I'm really afraid that we've run out of time, and we've had so much fun going on your studio tour, and we're so grateful that Hori-san could provide so much time to be with us today and answer so many questions. I want to remind everyone that the US premiere of Junkhead is going to be showing on the big screen at the SVA Theater on August 21st at 9:45 p.m. So it's almost a midnight movie. So make sure that you go to NYAFF.org right behind me to find all of the information about ticket sales and all of the other films that are showing at New York Asian Film Festival between August 6th and August 22nd. Thank you once again, Hori-san, for joining us today. And thank you so much for your wonderful, bizarre, grotesque, amazing masterpiece, Junkhead.
We hope next time you'll はい come to New York in person. もう改めて、本当に、こんな素晴らしい、気の違った、本当に、もう、奇妙な世界の、を描く、作品を作成していただいて、ありがとうございました。ぜひ、また今度、ニューヨーク市にいらしてください。はい。お願いします。 Thank you. はい。 Sure. はい。 Thank you. Bye. はい。